bu mwẹ. Sato! Ah, ye, ye, ye. Jimmy, Jimmy, mi a wẹ na, Wa rrie? Jimmy, mi a wẹ. Mi rrie school. U rrie school? A wa wẹ school? A wa wẹ school? A wa wẹ rrie school? Ye, school ọ gbuẹ, ọ wa gbọn, school ọ gbuẹ. Iye vbọ na hin? Nọ ni ọ kunu bi wa. Iye vbọ na hin, vbọ na hin na? Wẹ gu wa tọ mi ya kpe school ẹ. Unu ọ gbuẹ. Iye ugbe, iye ugbe. Ne u ke u ke dẹrẹ a de ma gbọ vbe rẹ hin na. Wa wẹ ne ọ zọ a rrie school, a ma gbe te, wa wẹ ne ọ zọ a rrie school. Osato. Iye uyinmwẹ, uyinmwẹ zẹ na ya hin, uyinmwẹ zẹ nọ. A zọ gbuẹ. Sato, mọ gu guan vberriọ ni. Osato wẹ zuọ. Wẹ, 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 bia mẹ rẹ, wẹ, wẹ, ọna mi, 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 U zuọ. Dọnọ rhie nọ ne u ya gu iye guan vbe ne u rhie. Wẹ, mẹ ni iye, u mẹ ni iye, ni iye u ma na. De, de nọ u. I wa ghẹ wa. Sẹsẹ a. Ọ lọghọ na, ọ nu gbu bi yua wa. Abege. Iye gu guan vbe ne u rhie. Ni iye u na ma, ni iye u na ma. U kọmẹ. Iye la rrie school. Iran ta ẹre, ẹkpo wẹ ma mu kpe school. Ẹ o sa ye school no dẹ. Ẹhẹn, vbe mwẹ. U rere o. Nene school mẹ ijo. Wẹ ghi mẹ yo. Mẹ ijo. Lare, ọwọ rẹ gbe kpa mẹ. Ẹ ma ghe yo. Ọwọ lele ovbi erha u dagba eva wa o, a nẹ, wa vbe ghẹ yan ekọlọkpa wa eva mẹ. U wa eva zua. U rere imẹ o, u tie ebe sẹ o. Ihe ghe first khian mu vbe class. Ọ wa, ọ zua wa kpo. Ọmọ, ọmọ, ọmọ. Sister. Sister. Ọnise, iye to wa vbe do a fi ọse na lele wẹ. Ọnise, na wo. Emwi kemwi ne I ye vbe rhirhi uwẹ keke ọ te mwẹ, a ya gbe iran ta mwẹ la o. Sato, ẹ ma fian ma. Arigbe a rrie school. Ijo, a rrie school. Ijo, I na dobọ a rrie school, ne ọ vbe khian sotọ, I gha khian ba. Eh? Ọnise, la wo ye viẹ. Emwi ya ma. Emwi ya ma. Ẹdẹ ne uwa rrie school, ya gha bu wẹ. Ya wa gbẹn. Ya wa gbẹn, ẹghẹ ne wa kpọlọ vbe Osa, ya wa gbẹn. Ọ mẹ khian la wẹ gbe na, te ọ gu khian la wẹ gbe, ya rrie ne uwẹ zọ ne uwẹ gha khian. A wẹ mẹ ma yo, sokpan ne uwẹ yo. Ọna wẹ. Mọ, ọ kpẹkẹ kan, abe mwẹ a tọn na gie. Ọ kpẹkẹ kan, ena ya, ọ fo. Mọ. Ọna wẹ. Ọnise, ya kie ne oniẹn la wẹ gbe, kie ya gu ẹre ọre. Ka I gie na ba ọre. Hello? Hey, Baba, how far? I do. Me just dey, I wan just comot. I wan dey come work now. Baba, ọ rre uwu toothbrush mwẹ na, uwu toothbrush mwẹ, spanner rre uwu na. F14 15 nọ. Ọ rre uwu na. Okay, mẹ wa dee na, mẹ dee, mẹ dee. U mẹ te mudia. Wa ye ru. Okay, uwẹ, wẹ ne last born, wẹ nọ ghẹ toothbrush ọghẹ dọ rre uwẹ. Khama last born, ọ gha rre uwẹ, ọ ghe last born, wẹ erha iran miss emwi ya kugbe. Last born rre evba, irẹn zua, irẹn ma ne imẹ ta. Irẹn na, wẹ, okay, okay, okay. Ghe ọghe Osagie, ọghe Osagie. Dọma na miẹn ọghe mẹ, wẹ ne ọ rre ọghe Osagie nuẹn. Ọ ma ma ebe. One, ọ ma na, okay, okay, ide, ide. Ide na, ide. Yeah. Okay, okay. Irema. Okpia kpẹ, okpia. Ena gbegbe, enena ijiri. Yeah. How you doing? Eh, my brother. Ni ha wo ghe. Dayọ na khin na, de ni tobọ vbe. Efọrre wa nọ. Iran gbe William. Efọrre nọ, ne uwẹ wẹ sẹ ne iran gbe yọ a. William Lawson. Eche. De ni ta wẹ ghe ni ghe kọ jẹ. Ọrẹ ni egbe. Gele. Ọ wa khian, ọ wa khian hẹn. Okpia. Ọ wa khian hẹn. Ọ ye vbe erha ima wo kẹrẹ na, mẹ a mu lele egbe o. Wa la ẹdẹ. Mẹ mu arrie owa. Eva dọ yi. Gele. Ọ kẹ owa. Mẹ a rre later. Okay. Ma yọ ni ya fọ. Ma yọ ni ya gba. Vbe dia yi vbe ji ẹ, baba. Ave ko Osa ghẹ, Osa yan ẹtin. Yọnọ, yọnọ, yọnọ. Boy na ghẹ, Frankie. Yẹn wo, mẹ miẹn ẹsin kene ya sẹ wọn. Ọre winna. Mẹ kpẹ gba nọ, nọ ladian. Okay. Ọ bẹrẹ, no problem. Ẹo, ẹo, ẹo. Rhunmwuda imẹ do aro ẹghẹ, wẹ ma yọ vbe ẹre na, wẹ rre owa, so, mẹ do aro ẹ. Wẹ, imẹ kẹ ni kọke, wẹ moto nọkpa, moto nọkpa ma. Gbe ya wa mọ. Mẹ nọ te kẹ ye mu ẹghẹ, ye ya ladian. Na ya mu ẹ. Imẹ te mẹ mo wẹ mẹ yo etu ẹ je gym, wẹ ya wẹ basa. Ẹ na ya wa vbe ladian. Wẹ gẹ wẹ, gẹ wẹ. E gym. Wẹ ma ne gym. I, okpia. Avbe moto nọkpa ni ma mu ni. Ọ wọ rẹ ladian, mẹ te ka mẹ wẹ. Ọ wa zẹ, ọ wa zẹ, ọsẹ nọ, ọsẹ nọ, okpia ya, okpia ya ẹ wẹ. Ẹ nọ o. Wẹ ya yo bọ ya gbegbe ẹ wa, rhunmwuda wẹ wa gualọ igho. Wa ẹ wẹ na ghẹ. Ẹ na wa rest de ya wa ẹ wẹ. Ọsẹ na wa, ayẹn na wa fiẹn si. Wẹ si, wẹ si. Na wa fiẹn si. Wẹ wa rẹ na, na wa mu ladian na wa. A wa giagia. Wẹ ni mẹ ghẹ na sha, wẹ ni ye ta ẹbọ, mẹ a kpa ma ni kẹrẹ mẹ a mu lele. Wa lẹ, wa lẹ. Ẹ do je vbe rhunmwuda gele na do tuọ wẹ o, bẹtẹ. Iya, iya. Ya vbe kẹrẹ na miẹn ọmwa, a na rrie. Ọtẹ, iwi ya, izi ọkpa lele wẹ, wẹ keke wẹ, ma wẹ izi na. I na wẹ ya tian wẹ. Na wẹ okpia, ọ gidi khin. Na wẹ rhunmwuda, ọ ma i si wẹ ne Frank ye, ya ne wa sẹ ọba nene, wa ye rhie, wa ye gba ore, wa ye wẹ ne ya nẹ, na wẹ ya tian wẹ. Ya ya wẹ na. Ọ ya mẹ tae, Frank. Vbe ọ rre, ọ vbe ra eni mu ye, ye ma ọmwa rhọkpa vbe ẹvbo ima na. A sẹ hia, ọ na ye do, ọ khin iran vbe iruẹ iwinna. I do ghẹ ẹre, nene iwinna mẹ ọ ka vbe sẹ evba khin iran, mẹ vbe rẹn emwi kherhe kherhe vbe uwẹ, mẹ vbe vbene a vbe ya collect igho kherhe kherhe. Ẹmwata, ẹmwata. And since mẹ vbe na ya collect one or two wẹ, na wẹ do a stake mẹ, 'cause mẹ ọkpa rhọkpa. Wẹ ọkpa rhọkpa, ẹdẹ, mẹ rhọkpa, ọ ma emwi igho, emwi igho ne ọ khian rre to owa. Wa wẹ sẹ. Ẹ na wẹ ma de nọ, wẹ do a stake mẹ. De wẹ vbe rẹn nene iwinna nẹ, u ghe emwi igho kherhe kherhe nẹ. Wẹ te ya rre to owa wẹ. Erha ya okpia. Iye wẹ sẹ kakabọ, ya ye kpọnmọ wẹ. Erha ya okpia, okpia ne ọ gbe, erha ya okpia ne ọ gbe. Te egbe sẹ obọ ghẹ. Vbene I vbe ta ẹba na, ya ye sa yọ, ya ye nọ, ibẹghe, ofigbọn wa rre ma, ọkpẹ rre ma, ni je o. Te ni ye sa wọ. De yọ, de yọ, ẹ. Ọ wa khian. Ebo wa yọ na gbe. Ya wẹ gbe. Vbene I ye ta ẹba nia, ya rriọ na. Ọ wẹ na khin. Ya, ya, ya. Okpia. Ẹ wa rriọ na lele wẹ ya. Ya, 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 mo na yunu vbe ya. Ẹ wa vbe ya, wẹ si. Wẹ si baba. Ya bẹ. Eni ma ya gbe o. Ọmọ, a miẹn egbe later o. Ah, hello. Frank nọ ye. I do kan obọ kpọnmwẹ ruẹ. Ọ ghi dọke wo ye. Uwẹ I ka khama wẹ, kpa miẹn ogie vbe ọdiọn wẹ, ẹvbo ghẹ rria. U ma rẹn mwẹ dẹ, u ma rẹn ne I viẹ mwẹ, u ma rẹn ẹgbẹ ne I kere, u ma rẹn ẹvbo ne I kere, u na rhie mwẹ, u na rhie owa. U na rhie eke egbe vbe owa, I ka obọ kpọn. Uwẹ sẹ, ke na miẹn ọse yi, ke na miẹn ọtẹn yi. In fact, ọtẹn mu khin. Uwẹ sẹ, I ka obọ kpọn. Uwẹ sẹ ne I gbe nẹ, deghẹ uwẹ. Ya ye. Ya, deghẹ mẹ, Osanobua ye vbe rre wa. Osanobua ye vbe rhie ọmwa vbe guẹ. Zẹ vbe ọse, zẹ vbe ọtẹn, ọ ye vbe miẹn wẹ ye. Vbene mẹ ya miẹn wẹ ye. Uwẹ sẹ, uwẹ sẹ. I so much appreciate you. Uwẹ sẹ, uwẹ sẹ, uwẹ sẹ, uwẹ sẹ, James, uwẹ sẹ, uwẹ sẹ, uwẹ sẹ, uwẹ sẹ, uwẹ sẹ. I wẹ ne I vbe gha si fian na khama. I ya mu owa nẹ. Ah? I mu owa nẹ. Ọ ghẹghẹ ni. Ẹ ma ta. I mu owa nẹ. U ya mu owa? I mu owa nọ. Owa ni, wa ya ma ni. Wa ya ma, iya, imẹ hia owa ni, ọ gha ma nuẹn. Ọnii nọ khọkhọ yọ. Iya. Uwẹ sẹ, ọna yi mẹ ti wọ vbe iye mwẹ. Uwẹ sẹ ovbi iye mwẹ. Uwẹ sẹ ovbi iye mwẹ. Uwẹ sẹ ovbi iye mwẹ. Ẹyi na wẹ ni do ma wẹ. Okay, we understand. Anyway, una kpe ni kevbe areke vbe ye. Ọ de yo. Ẹ nọ. Ẹ na wẹ nẹ. Efo. The phone, then avbe pot, avbe stove. Stove na le ra, avbe ebo vbe ya, avbe ọkpa vbe ya, vbe ku ye, tẹlẹ. Because ọkpa ye gha rre emwa nẹ, iye gha rre emwa. Uwẹ sẹ. Understand? Uwẹ sẹ. Uwẹ ye na vbe ọtẹn mwẹ. Ovbi iye mwẹ, ovbi iye mwẹ mẹ a shẹ. Akpamiogie vbe ọdiọn wẹ, ẹvbo ẹghẹ rria. Ẹghẹ rria, ẹghẹ rria. Odẹ sẹ miẹn wẹ. I miẹn ọvbe odẹ ni miẹn, ọ na do rhie, ima na do ye vbe na vbe ọtẹn. Ọtẹn, yes. I ka bọ kpọnmwẹ. Uwẹ sẹ, uwẹ sẹ, uwẹ sẹ, uwẹ sẹ. Ya zunu ga ẹgbẹ sẹ vbe ya kpọnmwẹ. U na vbe do, u rhie mwẹ ke egbe vbe owa. I wegbe mwẹ, I na vbe do le evba vbe ru ọre. Uwẹ sẹ. Ya gege a khian wẹ, wa si ma na. Uwẹ sẹ. Ya gege sẹ shop. Uwẹ sẹ, uwẹ sẹ, ọse mwẹ. Ya, ya, o. Wọ sẹ. Sister, wẹ rre dia? Sister. Sister, de ne emwi rhọkpa, wa ma gheghe wa tota wan viọ egbe na, vbọ sunu udu mwẹ guan? Sister, vbọ khin na? Sato, I na mobọ wa ru iye ruẹ. Vbe ru iye ruẹ, mẹ na miẹn wẹ iye ruẹ ma wẹ mwẹ mwẹ ye ye. Wa rhie mẹ zẹ vbe ovbi ẹre. Sẹ ivie, ivie. Iye mwẹ ma wẹ mwẹ wẹ, Osanobua wẹ mwẹ. Ẹ i yan Osanobua. Na mobọ ni sẹ ivie. Emwi ya ma. Ẹ ti bẹghe vbene iran ya kpa kan wẹ, I bẹghe, sokpan obẹghe ọvbokhan mẹ ghi mu owa na. Iran rhie mwẹ ne I ta, levba sẹ, I ye te ru iran emwi rhọkpa. Na wo obọ, de iye ma wẹ mwẹ ma, I wẹ mwẹ ma. Ọtẹn mwẹ ne ọdiọn khin, uyi ne I ya gha rrie, ne ọ na wẹ mwẹ wa ni mwẹ mu. Aye, lahọ, emwi ya ma, eh? Lahọ ni sẹ, wa gha fi vbe nẹ, ne vbe do tuta vbe a viẹ sister, lahọ obọ ni sẹ. Sister, u ma yayi emwi ya ma, emwi ya ma. Wẹ wa si de mwẹ vbe otọ nẹ, ọghe otọ nẹ ne ọ rre okiekie, ọ khẹn iran emwi na. Si iran ẹre ne iran ru ẹre. Eh? Anybody a khian gu wẹ guan, wẹ gi iran gu vbe emọ ọtẹn mwẹ ni. No. Mẹ rhie evba ghe yi mẹ guan le mwẹ, wẹ ma khẹ ghẹ, I do mini tobọ mwẹ le. I do mini le ne ọmọ tobọ mwẹ lẹ baba, I de ni mu ẹre na gba rre ẹmọ. Ọ da wa la wa na ya rrie ẹvbo, wa iran do wa wẹ ẹvbo, eva iran vbe do la wẹ. Ọ i te ẹse dia. But ọmọ ne imẹ si wẹ yi o. Ah. Ikpẹba na vbe ise ma wẹ, ẹ vbe sotọ yẹn. Ẹghẹ ya, ẹghẹ ya, ẹghẹ ya, ẹghẹ ya. Wẹ mẹ wuna, wẹ mẹ wuna mi wuna gha sọ mẹ ya so. Nẹ, but ọni ma vbe rhie ma wẹ, ne uwẹ vbe gualọ ẹdẹ. Ọmọ. Ẹ wọrẹ. Iran gha rre nian, rhunmwuda wẹ, Frankie ya mu owa. E Frankie! E Frankie mu owa. Ọ wa rre workshop nọ. Ọ tie mwẹ o. Tie mwẹ wẹ, ne I na rre ghẹ ọmọ ne a gu mwẹ zẹ. Vbe nọ ni vbe khin, ọ ghe ne ọ ma nọ, ọ ghe ne ọ ma nọ. Ẹ na rhie ọ na ta yi. Ọ wẹ mẹ ya mu owa. Ẹ na wẹ, ah, ah, ya mu owa. I ma wia, ọ mwẹ emwi ne I wẹ a. Ọ wẹ, ao, ọ wẹ dọ ni, ọ wẹ irẹn wa mu akobọ irẹn gbọ. Gele. Ẹ na wẹ ẹmwata. Mudia, mudia, mudia. Ọmọ vbe wẹ fẹrẹ wẹ mu, wẹ a ne ọ ta kpa wẹ. Ọ ni wẹ wẹ Frankie ya. Ẹ, vbene irẹn vbe ya tae. Wẹ mudia, ọ vbe mu wẹ vbe irẹn ya. I ma wẹ nẹ ọkpa. Wẹ ghe khu, wẹ ghe khu wẹ nẹ, wẹ ghe lẹga nẹ ra. Wẹ ma offend boy ni. Mẹ, mama gui. Mẹ ọmwa ni mẹ offend. Ẹ o, wẹ nọ ye na ya, ma go you understand because if I can wẹ ye na, na wa na. Ẹmẹ wa. Ọ ye nẹ, nẹ ni, ọ yi mẹ ọ gboi. Vbene imẹ ọ gboi wẹ, e Frank ya mu owa. Vbene irẹn vbe ya tae. Ẹ ọghe ẹzọ. Ẹ ọghe ẹzọ ya tae. Okay. Ọ wẹ mẹ ya mu owa ni do ya ghe, ẹ na ya ghe. Sẹ evba nene owa, ọ vbe ma. Ẹ na vbe rhie ibude na na wẹ, ne ọ dele emwi ye uwẹ, ọ wẹ irẹn ha sa nẹ, irẹn ha sa nẹ, ọmwa ne ọ yan owa ni. Ọni wẹ gele miẹn nene owa ne Frank rre. Iyo. Owa ne ọ ra sa yi. I wa yo, I wa yo. I ya ọmwẹ na eva miẹn. Ẹ na vbe bu ọde. Na wẹ since wẹ ọ khian mu akobọ wẹ bọ, I na wẹ ọma. Vbene ọ ghi ye na, u dẹlẹ avbe pot vbe hia na ya le evbare vbe hia, u dẹlẹ yọ, 'cause mẹ i te viọ imẹ ne uwẹ nian. Deghẹ u vbe tae wẹ wa ma gui, ma miẹn okhuo, ma miẹn ukpo, ma miẹn imoto, ma miẹn kẹkẹ. Ẹni wẹ erha uwẹ i vbe tae, e ya ma, ọ ghe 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 ghe, na vbe miẹn wẹ ke do a dee. Ẹ na wẹ ne I vbe khian sẹ emwa, ne I vbe do ru wẹ do. Ẹhẹn, bokhian, na vbe a ye ẹre na. Vbene I ye ta ẹre, wẹ wa ye wẹ yọ, wẹ yọ. Emwi na da ye emwi na do suẹn. Avbe mọti ke du vbe ya. Ejo te wa na. Ẹ ye wa. Ọma, a mẹ gbe wọ zẹ pẹpẹ ọmọ. Ọmọ a zẹ gẹ, sa mẹ gbe gbe na mi sẹ ọgẹ. Just akpa. Okay, wẹ. Eko. Erriọ vbe miẹn nia. Ọghe. Ọmọ ọba ẹkun na ke studio wa, egbe ma rran wẹ a? Baba, egbe iran khu mwẹ vbe school. Iran khu wẹ vbe school. Iran wọ sunu. Iran wẹ ma pay. Okay. Nọ khu ẹre ni tọ ọma. Egbe ka te vbe hu ẹmwẹ nẹ. Ah, ah, baba. Ẹ ti bẹtẹ, egbe te ka vbe hu ẹmwẹ nẹ na zẹ iye school, wẹ na wan gbe na iye school na. Wa la wa vbe mẹ ne u gualọ wa khian wu school wẹ na na. Baba. Eh? Ma gbe test vbe next week. Wa gbe test vbe next week. Ẹ wa gbe test. Vbene uwẹ khẹ ghi ya ta na miẹn wẹ, iran gha gbe test vbe next week. Ẹ ghi uwa, wẹ ma ghi deba, ẹ ne ọ gha sẹ school, ọ khian gbe test ya. Ne ọ ma gha sẹ school, a vbe gbe test ya. La wa vbe mwẹ ghẹ, wa gualọ emwi iran ru. Wa ko gualọ ovbi school, wa tie khian nẹ, ọ ma fo. Ọghomwẹ, get inside. Let me tell you, a wa bẹ school a nọ. Wa e pusa gan human being. Ẹkpo ni ghe school gu ọhun. Wa ọmọ dọ rẹ ba nian. A wa e professor, ọ do e professor Mrs. Ọghomwẹ, Ilẹbọ vbe odọ. Iwinna vbe mwẹ iwinna, iwinna travel, wa ke emwa rre Port Harcourt. Iwinna ẹgbẹe vbe Port Harcourt rre sẹ. Ha? Rhie igho mwẹ, u ma rhie igho mẹ. Irẹn gha call wẹ, u ghi mu phone. Emwi na vbe gbọn mwẹ. Ọ ma vbe mu, ọ wa ring, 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 ring. Ọ ma vbe mu phone. Ọ rẹn ghe phone irẹn ring o. Ọ ma rẹn ghe phone irẹn wa tu. Ẹ mu. Ha? Okay, rhie igho mẹ dẹrriọ na, u rhie igho mẹ. Wa send ẹre. I ya winna iwinna na, do rhie igho mẹ na, ọ na do khian mwẹ. Ẹdẹ ọvbehe na, u ya expect mẹ ne imẹ do winna ne uwẹ vbe do. Ha? Iwinna ne uwẹ gha winna ne uwẹ, u rhie igho ne ọmwa, in case ẹdẹ ọvbehe, ọmwa do winna nuẹn, u giẹgiẹ rhie igho nẹ, in case u gha tie ẹdẹ ọvbehe, ne ọ miẹn na mẹ ọghọghọ ni, ọ do ya winna nuẹn ẹdẹ ọvbehe. Ao, wa wẹ vberriọ, wa jẹ oha ya khian yẹnyẹn, wa jẹ oha khian yẹnyẹn. Wẹ ru mẹ na, a vbe ru wẹ. Osato. Bọ Esther. Iya, wẹ wa rre zobọ ẹ. Esther, bọ wa. Maria. Imẹ rre. Ke teacher wẹ ke bu wẹ na, wẹ ma wẹ rẹ na. Eno wa ya de, ri wa ya rre ghe. Iran na wa lọ ye de. Ọ ke te ge, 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 ge. Ma ya sa nọkhua nẹ. Eno te a na mọ mi yọ yan, yọ yan mẹ, sẹ do ba mọ nọ. Ọni ọma nẹ, ọni ọma nẹ wa wẹ se. Ọna nu wẹ mẹ. Ẹgiẹgiẹ. Ẹdẹ lare lare. Wa ya ha. Uwẹ. Wa ya ha wẹ ne u mu ukpọn na nọ. Dọni wẹ gugu ẹre. Wẹ. Ẹ o. Iwa wẹ khin na gu mẹ, uni kue bi wa o. Wa la wa na. Ẹhẹn, emwi ne uwa ta ni wa la mẹ o. Di wa, iwa mo. Ovbi oha na o. Ẹ sister, ọgọ mẹ, iwa nọ a. Mẹ fi ukpọn nọ wa nọ a o. Wa, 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 wa. Iwa nọ a, mu ukpọn, ọgọ mẹ dia wa nọ a. Wẹ, ije ẹdẹ ro wa, nu di jọ se na ri ọghọ nuẹn. Wa, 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 na. Iwa rẹ họ di o, itu gbe, di gbe na ma wa gbe na. Mẹ wẹ gugu ẹre. Ẹhẹn, agọ wa ma la mi. Iwa nọ a, abi ọgọ mẹ di wa nọ. Iye ilu ẹ, wẹ ilu ẹ. Wa ru ọkpọn na. Ẹ o e, ẹ o e, ni ẹ, ẹ o e. Sister, iran ya o. Sister, ẹ gha wan lele vberriọ ni. Wa gha wan lele iran miẹn wẹ fo. Iye iwọghẹ, baba iwọghẹ, ni iran ne ọ ya miẹn mi vbe wọghẹ. Ọmọ na bẹ a khara wẹ. Igue sister, sẹ na nu kpan miẹn a o e. Sẹ, vbene uwa wan lele iran na, ọ ya miẹn wẹ fo khian. Ọgua ma dia hin iran vbe owa na. Wẹ ọre obọ ya viẹ hoho, ẹghẹ, ẹghẹ ya. Be ọle emwi ne I ta na, ọ ya, ọnise, ọnise, emwi ne do suẹn a biẹ ọnise. Be ọle emwi ne I vbe ta fun, do suẹn a biẹ ọnise. Ọmọ, si ne u khuan ni wẹ sister, si a, si a, si a, si a, ọ wọ vbe lele ẹre mẹ si, si a, si a. Iran mi ya mu mẹ vbe owa na si, wa si iran ẹre. Okay, iran hẹn iran, iran ya fun, wa si iran ẹre. Si iran ẹre. Do mu ukpọn gie wẹ ne ọgọnmwadia nọ, bu ghẹ guan ni rre ma ẹre tọkun. Ẹghẹ ya ghẹ ye ilu ẹ, baba ilu ẹ. Wẹ ne ọ vbe miẹn nọ mẹ, nọ mẹ ni wa ya sẹ wia ẹ, ọ ma ẹ, a gha ye vbe owa ne ọ ma rẹn. Ẹ wia. Ee. Baba, baba. Emwi ya vbe ye ẹre na. Ọna ne ọ ru baba mwẹ mu na, na baba, baba na, ya yo khian ma. Khian ma, baba. Baba, I do yan wẹ ni kpẹ. Okay. A ta idanmwehọ. Iyọn wẹ, ọ khian gha si ghe sunu ọtẹn mwẹ vbe. Wọ họn nẹ. Ẹ ye new thing nian. Mẹ ta ni nọ mẹ mu erhan gbe isu, mu ọlọ gbe iwe vbe ya fẹ ni. Baba, la wo. Kevbe kevbe ne ọ rhirhi wẹ, la wo wo ya bọe. Owẹ nọ, a gu ọmọ dan ne kpẹn gbe, levba sẹ evba, esa wo mẹ rre ọmọ dan. U khian gha si ghe school, ne u ma si ghe school nẹ, u do ra ni ima ni kẹ, ọ ta gie iran khian gie ima khian. Eh? Yẹn ọtẹn ima nọ tu. A do miẹn ọma je school ma do zẹ ma baba la wo. Lahọ. Kevbe kevbe ne ọ rhirhi wẹ ya bọe baba lahọ. Ye ba mu. Wọ ghẹ. Lahọ. Wọ ghi ọvbokhan na nian, ka biẹ ọmọ Jesu. Ẹnọ, wẹ, ọ ọvbokhan na biẹ ọmọ Jesu. Ẹ? Ne ọ gbọrọ rhie, ne ọ yan vbe rhie ẹkpugbo, ne ọ ma yan nian wẹ ẹguae, ẹyan vbe ya ta. Osato, Osato, u ma mwẹ ẹwaẹn, wa yi ihu erriọ viẹ ni nọ. Ọmọ baba de rhunmwuda igho ne ẹre otọ nọ, a yọ mẹ ya sẹ ọghẹ kherhe nọ. Yọ mẹ ya sẹ. Hey! Ẹdẹ ọghe okua ye esan na wo khan ye. Vbene uwẹ i wẹ ne imẹ a ye ighe sukuru wẹ ya sẹ ọghọ mwẹ na. Ọni emwi mẹ mu gba vbe orhiọn ne imẹ khian ru ọghọ mwẹ, uwẹ ghi do fẹ fua, rhunmwuda wẹ ọ ghi ọvbokhan na biẹ ọmọ Jesu na nian. Baba, la wo, ọ mobọ wẹ na, ne u khian na ti ya bọe. Ọbe ma ghẹ vberriọ, Osato, ọtẹn mwẹ nọ, wẹ nọ, wẹ wa rhie wẹ. Mẹ gha ye ighe sukuru uwẹ ya sẹ ọghẹ ọghọ mwẹ. A ni rhie ma wẹ eni mẹ mu gba vbe orhiọn vbe egbe ọghomwẹ, wẹ a wẹ ẹ i gba. Vbene uwẹ na get inside. A i bọ nuẹn, sunu wẹ dọlọ mọ rre owa, a bọ la wẹ gbe. Ọ ya ye okpia na ọre. Ọ mwẹ erha vbe nọ, ọ ra. Ọ ya ye okpia na, nọ a gu wẹ yi. A wa mwẹ nọ nọ. Ne imẹ ya bi wẹ, wẹ te do wan sẹ vbe na, wẹ ne imẹ mẹ. So, papa, vbọzẹ nene iru zẹ vbe ra dan? Huh? Ine wẹ. Ọta nọ, imẹ ya do wan sẹ vbe. U ma wẹ nọ, okhuo dan ne ọ mu, ọ si ẹre. Erha te ka ghi vbe nana. Ọna ya ya. Ena ya ya suẹn. Rhunmwuda ena ya ne sunu na mẹ, ọ do ẹ ma vẹ mẹ. Ha? Ọ khẹke ne uwẹ vbe kpa ẹre, ne u te emwi kherhe ma mwẹ ne ọ sunu. Ẹ i mẹ tama wẹ, ẹ i mẹ tama wẹ na rre emwa. Ẹ i mẹ tama wẹ na nẹ. Emwi ne ọ wa mobọ si ẹre wẹ, I ma biẹ ọmọ ya ni, ọ ya ru ikoko na. Erha mwẹ gu ma biẹ ọmọ ya ni, ọ ya ya rre okhuo ne ukpogieva. Nene okhuo ne ukpogieva, nene ọmọ okpia na i biẹ ru. Nọ mwẹ. Ọ rre Osanobua ya ru emwi. Emwi ne ọ rhie mẹ, ẹ i rhie nẹ. Emwi ne u da zẹ iwe ne I biẹ, ọmọ okhuo, ẹ i biẹ. Ne ọ ya ya rrie okhuo nian, ọ ya rrie okhuo ọvbehe ba mwẹ, ọ wẹ ọmọ okhuo rẹn ba mwẹ, ọnii nọ nian, ọ ma bọ ọmọ okhuo. Wẹ ne ọ ka khọ, ne ọ ka ma, u na do khian emwi dan, u ma vbe gbe, u ma sẹtin gbe egbe a rrie ọmọ esi ne. Ẹ ma miẹn o. Irọ nẹ. Erriọ a wa duọ na khian. A vuọn ne erhunmwu. Irọ nẹ. Osanobua wẹ ọ fi kpẹ. Inọ ma. Ne ọ ye ne ma, ne ọ ye ne ma ye. Mẹ o, mẹ o. I tie ẹre vbe ẹkhokho, I tie ẹre vbe azakpa, I zẹ guẹguan guẹguan, ọ ma fi werriẹ. Erhunmwu nọ, ọ fi werriẹ, ọ fi werriẹ. I wa guọ vbe. A wa khẹ vbe ẹmwẹ na khẹ lobi. Ọ ghi rre nẹ. Kpa bọ vbo yi. Emwa na ku ẹmwẹ sun. Mẹmẹ. Mo ka ya nuẹ o. Mami, ọ rhie. Nana. Ọ na evba ni mẹ mu rre ọrotọ. A mu ẹkua. Iyẹdẹ. Ọ wẹ ma. Iyẹdẹ ọ mu evba mẹ kua. Ọ wẹ ma. Iyẹdẹ. Rhunmwuda imẹ wẹ na rrie owa na. Iyẹdẹ, rhunmwuda imẹ wẹ na rrie owa na. Etomasi. Iya si wẹ tọvbo yi. Etomasi. Mi ya si wẹ tọvbo. Lare wo na, Etomasi. Wa gẹ khian mwẹ. Akpokpo na ni gba wa. Wa gẹ khian mwẹ. Ni gba wa. Ni gba wa. Wa gẹ khian mwẹ. Gba wa. Gba wa. Gba wa. Gba wa. Igba nu gba wa, gba wa. Gba wa. Gba wa. Ẹ, ọdẹ ne evbare. Orhiọn ru ẹwu. Ẹ o, ẹ rọ. Nene evbare mẹ a mu hin. Amẹ na. Hey! Ọ ma zẹ, ẹwẹ mẹ a zẹ. Azọkhi, ẹ, ẹ, na, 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 na. Ijọgọ mi. Na, na, bu. Bẹ́ẹ̀ni sẹ́ni. Wẹ rẹ mama, wẹ rẹ mama, wa mu ọmọ mẹ kua. Jọgọ mi. Jọgọ mi, bẹ́ẹ̀ni. Na, na, wa wu yi. Amẹ aro ge mu na riro, ayo gba, ayo gba. Na, na, wa wu. Wa mu ọmọ mẹ kua. Ẹ ba inu. Ha? Ẹ bẹ wa ke mu. Ọmọ wẹ kua. Ọmọ ẹ mọ kua. Ọmọ ẹ kua, dọ mu. Ọmọ ẹ mọ kua. Azẹ ni nọ rhie nuẹn. Wa ikpa. Rhunmwuda ẹ rhie ugha je, vbe irẹn mwẹ wẹ, vbe imẹ mu wẹ ẹ rhie ugha je. U na wa fi werriẹ ne ọ na khian azọn baba, azọn giava, wẹ. Ọmọ wẹ ghi kọsẹ. Ẹ, wẹ nene na nọ, wẹ nene na ẹ nọ gbu ẹ. Ẹ gbe ye. Ẹ bọ kha wẹ no, no gbe ba. Ọ gbe, ọ gbe. Wọ khian wu. Wẹ ba. Wẹ ba. Wọ khian wu. Ẹ mẹ. Evba ni mẹ ni. Dame ọ wa. Evba ni mẹ ni. Ọ na hiẹ kua. Evba ni mẹ ni na hiẹ kua. Ah? Wa je hiẹ o. Wẹ, wa miẹn evba bọ la wẹ gbe gba wẹ nẹnu. Evba bọ la wẹ gbe, bu mẹ a du. Na me ya yu bẹghe. Bu mẹ a du ko, lare. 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 Lare, lare, kẹun. Wa gbinna wulọ lọ. Mo pẹ mẹ lọ. N bẹ vbe table yi. Mẹ miẹn a lele vbe sẹtin. Okhuo na, lele ẹmwẹ vbe ẹrọ. Wa ka rhie ọnii mẹ, mẹ miẹn fo rhie ọnii. Erha ọghọ, la wo ẹmwẹ ne a ta na la ẹgbio. A ta idamwẹ. Ọvbokhan wẹ ne ukpogieva, ọ na gbe mwẹ evbare, evbare ne imẹ mu gie uwẹ ne uwẹ rhie, ọ na wa gbe kua. Wẹ miẹn emwi ọkpa ne u vbe ta yọ. Ọ ma gbe evbare kua. Vbe ọ ghi gbe evbare ni kua, ọ ya mu evbare ọvbehe ọ mu gu mwẹ. I do rhie ọnii. De emwi ọkpa ne I ya miẹn tae? Deghẹ vbene ọ gbe evbare ni kua ni wẹ ọ ghi gbe kua, evbare ọvbehe ima ghi gha rrọọ ne imian re. Evba na miẹn, emian na miẹn kpa zẹ ọghọ re. Uwẹ i te wẹ ne imẹ a gbe a? Rọbọ mwẹ. Ẹhẹn. I ma wẹ ne u gbe. Ẹ wẹ wẹ ni u. Ọ ma wẹ vbe da ta guẹ gui. De emwi ẹ i tama, iye mi evbare. Wa ghọ mwẹ emwi ne ọ rre evbare ni. Ne ọ ya gun mwẹ egbe, wa ghẹ emwi ne ẹgbẹe mwẹ gbe na mẹ, ne ọ do ya gun mwẹ egbe gbe evbare ni kua. Ọ na ya mu evbare ọvbehe rre. Rọgọ mwẹ wẹ na khin na. Ẹ i mẹ wẹ nọ. Ẹ na wẹ rhie imẹ ye owa. Ẹ i mẹ wẹ nọ. Rọgọ mwẹ, ẹ na mẹ kele evbare ne uwẹ. A na i miẹn eba mẹ a rhie emwi yọ wẹ evbare. Deghẹ vbe evbare na ma guẹ na wẹ, bu ya bẹghe iyeke wẹ. Ọ na emwi ne uwẹ a ta ye ẹmwẹ na, rọgọ mwẹ. Wẹ wẹ ni tẹ. Lawa! Rọgọ mwẹ. Ọ gha gbe evbare kua, miẹn evbare ọvbehe mu mẹ, mẹ emwi ne ọ sẹ rọ na do gbe evbare kua. U ye gie ẹzọ ye khian. Lawa. Rọgọ mwẹ, u yerre o. Ẹ ne uwa ghe odaro odaro. Eke mẹ wẹ na suẹn uwa ghẹ o. U yerre rọgọ mwẹ, de ọna wa mwẹ emwi ne uwa ta yọ. Ẹ rhie okpia ya bọ ghe, wẹ ne wa tama wẹ. Irẹn ghẹ, u ya mwẹ emwa agbọn ne uwa ta. Lawa. E lawa nẹ. Ọ sẹ uwa ye. Wẹ sẹ, ma wẹ sẹ. Ayen ne u rhie evbare gun mwẹ. Wẹ sẹ o. Vbene ọ gbe kua ni, emwi ya mẹ emwi ne ọ gu sunu. Ọ gbe evbare kua, gbe evbare kua, gbe evbare kua, ma ghi fo vbe obọ ruẹ. Ọ gbe kua sẹ, ọ ye miẹn evbare ọvbehe mu mẹ. Simple. Vbe wẹ na rẹn wẹ ọvbokhan ra ọ rre uwu owa. Vbe a wo gbe mẹ sẹ ne ọ gu. Ẹ i je vbe ọghọ ni rọ, mẹ de ma fian wa yeye. Rhunmwuda ọvbokhan erha mwẹ rẹn wẹ, erha mwẹ gha re. Ọ gha gie wẹ emwi nọ. Ẹhẹn, wẹ la. Evbare ne uwa mu ye pot vbe ukoni, iran lele wa do ya mu ye. Iwẹ evbare ne uwa mu ye ukoni vbe pot ne uwa le ukoni, khian lu pot, khian ya le evbare. Khian ya le evbare ke ọdafẹn mwẹ. Wa zẹgiẹ. Ọghọ mwẹ. Ni do ya mu. Wa ya hi, wa do ya hi ẹkua, zẹgiẹ, zẹgiẹ, zẹgiẹ. Ni do ya hi ẹkua. Ija. Levba sẹ evba, e pot ni wọ yan ya. Ija, e pot ni. Vbene na miẹn wẹ e pot ni rre owa nẹ, owa na nẹ, ọghe ọdafẹn mwẹ nọ. Emwi ọghe ọdafẹn mwẹ ọghọ mwẹ nọ, la gbogbo madam. Wa do ya hi ni le evbare. Wẹ kene pot, wẹ vbene pot ni ya sẹ evba. E pot. Ija. Vbe pot wa ye, ọ wẹ ọdafẹn mwẹ ye. Ọ wẹ ọdafẹn mwẹ ye, emwi ọdafẹn mwẹ ọ ghi mẹ nọ. Ẹ wẹ na wẹ ne imẹ do ya hi evbare. Oh. Akue bi o. Ẹn, ọ ma. Ohan ma mu obiri ma gbe kọ wẹ mẹ ya hi evbare kua. Iwẹ mwẹ wẹ yo Osato. Mẹ ne ọ rhie owẹ erha mwẹ ka, ọ na rhie oye mwẹ lele. I na bu uwẹ a dee wẹ, ne u do ya hi evbare, evbare ne ọ wia, u da nene evbare ọ wia lele ya. Evbare ya koni, evbare ne uwa le wia lele ya. La madam, ya hi ẹkpa, ya la koni, ya hi. U danmwẹ. I danmwẹ. U danmwẹ. Ọni mẹ. Iwu dẹmwẹ ọnrẹn. Ọni mẹ. Iwu dẹmwẹ ọnrẹn, ọni mẹ. Mẹ ni yọ sa. U mẹ mẹ a, ẹrere wẹ ma gba. U mẹ mẹ a. Ugu ọmwa ne u gu guan. Akhi. Ẹ yọ sa to. Iye Osato vbe rere wa. Iye Osato vbe gu guan. Ẹ wẹ sẹ na. Mẹ. Ẹ wẹ sẹ na. Mẹ. Wẹ. Ẹ, wẹ na si okhuo. Mẹ u gu guan. Wẹ tama wẹ. I gha gbe egbe la wa pot ni ya sa mi ya sa mi nọ rọkua. I gbe pot ni ya le ba e. Ya ye. I tama wẹ yan. Wẹ ya tama wẹ. Ni ya tama wẹ. Ni ya tama wẹ. Ya tama wẹ, wẹ ye gu ya tama wẹ. Ya tama wẹ. Ẹ ma ta. Ọdafọn mwẹ, ẹ i ghe. Ọdafọn. Ẹ i wa ghe, de iyẹn. Ọdafọn. Ẹkpa odẹ rre fu. Imẹ kpa vbe odẹ rre. Ẹ, wa gbe mẹ. Ẹko guan, u ma na guan sẹ. U ma na guan sẹ. Yọghọ mẹ gbe rhi mudia. Ọghọ mẹ ugbẹ na fia ko fila ko. Ugbẹ uwu zuọ o. Ugbẹ uwu zuọ o. Ọni mẹ. Gọmẹ. Mẹ wẹ fila ko gbe. Ẹ i kha ẹ. Ọgbọ mọ kha mẹ nọ ye kẹkọ. Ẹ gbu ko gi. Ma kha la. U mwẹ emwi ne u wa ru. U gbe tufiẹlẹ. Wẹ. U gbe tufiẹlẹ. Ya si ogun golu wa wa. Jẹri mọ kẹ na mẹ rẹ nẹ. Ọmọ ọmọ ẹgbẹ oyi asọn. Ọmọ ọmọ ẹgbẹ oyi asọn. Dọmọ ghe. Imẹ mwẹ ma wẹ ghe. Ẹsẹ yọ ẹmwẹ mwẹ. Ẹsẹ yọ ẹ ga zu ẹ yọ ẹmwẹ mwẹ. Si aye. Kẹmu, kẹmu. Inu ẹ vbe ya wọ vbe ya te ba. U ne wẹ mu, ọ zẹ, wẹ ma wa mu wẹ. U ma wa mu, gu mwẹ guan nian ni gbu ẹ, gu mwẹ guan. Gu mwẹ guan kho dan, azangba zẹ emwi. Wa ma mu wẹ, iye mẹ na wẹ iran le evbare. Wẹ na vbe tama iye mẹ wa lo pot ya le evbare. Ẹ ko. Owẹ ne u dan na vbe mu unu ya gu iye mẹ guan. Ghẹ, gu ẹ guan nẹ, ọkọ wẹ dan nẹ. Ya miẹn emwi ne iran wẹ vbe na. Gu mwẹ guan. Ọni wẹ. Ovbi mẹ mudia. Ohan gi wẹ gberra ọda. I te gbe. Ohan gi wẹ gberra. Bọ esunu. Ẹhẹ, de na sunu. Igba ọni gbe ẹta gẹ ye otọ, ọsẹ na lẹ nuẹn. Ọse, okhuo dan. Ẹ vbe wẹ. Iba, emwi dan. Ekhọe na tosi, ne ọ gu iruẹ, ọ ya zẹ wẹ. U mwẹ mwẹ. Ighẹ, I wa ghe wẹ, I wa ghe wẹ. Wa dẹgbe guan, ubi ni a zọ yua o. Ubi dan ni a zọ yua o. Wẹ na, u mu mwẹ, u mu mwẹ. Gọje, ọmwa dan. Uwẹ nọ si ẹ, uwa na miẹn mwẹ fo. I na kuro ne uwa vbe iyuẹ ne wẹ la wa. Ọ si ẹ ye uwa. Iye mẹ wẹ. Ovbi iyuẹ ne kherhe, Osato. Ne ọ ya mwẹ wan ẹsẹ wẹ. Ẹ a vbiẹ. Ya tama iye mwẹ. Wa. Iye! Ẹwe! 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 Wa zu wa. Ẹwe ne ẹwe rhie ukpọn. Doe. Wa mwẹ muan. Tie nene iyuẹ gu mwẹ. Tie ẹre ne ima do ju amọ rrọọ ẹre na. Wa wọ vbia. Wa ma na ru ẹwaẹn ku uwẹ kene ne iyuẹ. Kene ne ọdọ nẹ ne oghian mwẹ ne te rhie ọghọ na. Uwa khian rre ne irọnmwẹ owa na rre mẹ. Wa bọ la wa egbe gba wẹ nene uwa rrie agbọn. Sato kpa ni tota. Tota. Vbe wa wọ ni, I te vbe ya nian gu iran guan, iran ye na wo wo ye, irẹn ọkpẹ ne u ke ya lele iran, sokpan wa ye zẹ egbe kherhe. Rhunmwuda ọ ye vbe wẹ iye mwẹ vbe ọtẹn mwẹ iran ma emwi ne iran ru. Iran ma emwi ne iran ru, imẹ ne a na miẹn iran gie egbe ọghọ wẹ, iye na wẹ, lahọ. Ekhọe ne u ka ya mu iran, a wẹ fi ẹvbo yẹ. Lahọ ye. Sato, mẹ a mobọ fi ọghe ni kẹ wẹ, mẹ a mobọ wẹ, mẹ a fi ekhọe wẹ yẹ. Ọ wẹ, ẹ o, ne a ya biẹ uwẹ vbe owa na, a ya biẹ uwẹ na vbe owa na. Mẹ rẹn ọmọ ne uwẹ khin, ọmọ esi, ẹre u khin. Ekherha, ẹre u rhie, ọ ma gha vbe iyuẹ. Eke ne iyuẹ vbe ọmọ ne ọ biẹ ovbi ẹre ne ọ diọn ni, ne iran na miẹn kha tosi, I ma rẹn. Eyan emwi na. I mwẹ emwi ne de ru. I mwẹ emwi ne I ru iran re. Ọdiọndiọn, vbọkhan vbọkhan, iye mwẹ ne ọ vbe nọ wan, ẹ wẹ vbe nọ wan, ẹdẹ wa vbe rhie obọ iye mwẹ. Iye mwẹ na ọdọ ghẹ khian ne vbe owa ọdọ, ẹdẹ ke ne ọ hin yọ ghẹ a dia na. Iye la wo, ẹ i na rinmwian wẹ na. Sato, I mu ye otọ nẹ rhunmwuda o. Emwi ọkpa kan nọ rre evba, mẹ ma rẹn wẹ gu imẹ vbe lẹ koko, mẹ yu ẹre wẹ vbe a ru ẹre. Emwi ọ si ẹre ne a gu ẹre guan na vbe mwẹ. Irẹn wẹ Osanobua ne ọ yi ruẹ. Ẹdẹ ne Osanobua yi ruẹ, ekhẹsi ne ọ ya yi ruẹ a dee. Gu mwẹ vbe nẹ yu ẹre vbe koko ni wẹ, iye, ẹdẹ ne u do rọnmwẹ erha mwẹ, okhuo na wẹ ne u rẹn la owa. Iye, u ye vberriọ. Okhuo na wẹ ne u rẹn ọmwa ọdọ a. Ẹ o, emwi ne uwa tama rẹn, ne uwa nọ, ẹ i mẹ tama uwẹ na. Iye, iya. Ukpo ne uwẹ do rọnmwẹ ọdọ, wẹ ke do gu imẹ, iye. Wẹ ghi rre, okhuo na wẹ ne u ghẹ gu irẹn ọmwa ọdọ a. Ọ mwẹ emwi ne okhuo na ru wẹ ra? Okhuo na kpokpo uwẹ vbe obọ ọdọ a? Gu mwẹ a nọ ọta ni. Iye, ẹrọ vbene ọ rre, ọ khian owẹ, wa ghe vbe ọ ma dan, wa ghe te ukpọn gbe. Emwa na na biẹ mwẹ, irẹn obọ ne u ya mu ima ya. Wa gha lele uki ne egbe. U rhie mwẹ vbe owẹ, uki ne egbe mẹ. Imẹ emwi ne ọ sunu. Dọmọ la wẹ, dọmọ la wẹ kpe ima na na, imẹ ye. A ọ sẹ I na rinmwian wẹ, vbene I rinmwian wẹ vbe ẹdẹ, erriọ I rinmwian iye mwẹ, erriọ I rinmwian ẹdẹ ne iran la vbe owo, ne ima na kugbe arrọọ, rhunmwuda egbe na ya wẹ mwẹ nẹ. Iye ne u la o. Wẹ sẹ, I wẹ I ya bu iran rhunmwuda wẹ. Wẹ sẹ. Sokpan ghi wẹ wẹ, I te ọmwa ne ọ hu ẹmwẹ o. Ghi wẹ wẹ, I te ọmwa ne ọ hu ẹmwẹ, I bolighi, rẹn ọ ru imẹ mwẹ. U mwẹ ghe rinmwian, wẹ ne ọ la o. Ọ gha mwẹ keke ne imẹ na rhie abọ ẹre, wẹ ne ọ ya bọ mwẹ. Iye, u ma rhie abọ. Ọ ya bọ mwẹ nẹ. Iran ẹmwẹ ne u ta, I vbe rhie obọ gberra ẹmwẹ ne u ta nẹ. Iye, wẹ sẹ, wẹ sẹ. Rhunmwuda wẹ ẹmwẹ ọmwa ne imẹ mwẹ da wẹ. Deba ne imẹ mwẹ da ovbi mẹ, ghẹ imẹ ọghomwẹ ne ovbi mwẹ, keke vbe ọdafẹn mwẹ. I khian rhie obọ gberra ẹre. De I na vbe miẹn wẹ I rhie emwi hia do deghe, I ka lẹ mwẹ rhie ima sọn, a rriọ, a do rriọ. Emwi ya ma. Ye wa le. I ma le evbare, ovbi erha rhie ẹki, wẹ ne ọ de. Wa mwẹ egbe mwẹ, wẹ je mwẹ rhie mwẹ vberriọ, ọ wẹ mẹ, ọ nia, ah. Sato, ọ gha rre ban, wa wẹ gba la ko ni. Iwẹ ne uwa ma wẹ, ọ ko ni wa wẹ gba le. Ma rẹn. Iye no gie, wẹ i je mwẹ. Sorry. Ọghomwẹ, wẹ vbe khin na, wẹ vbe ma vbe uhunmwu, wẹ khin? Hàn? Iye, vbene I ya do a yi na, ọ te ye mwẹ wẹ, I ma kpa, I ma rrie odọ ra. Hàn? Orhiọn mwẹ ma sotọ emwa na. Odọ erha imẹ. Vbọ siẹ ne u na mu egbe iro ni rre? Iye, vbene uwa na iye na na, ọ ye na miẹn wẹ, te agbọn ye wa viọ, lovbiẹ viẹ, viọ rhunmwuda edade ako. Ah? Iya, irhukpa ma i de rẹn vbe emwa na. Ọghomwẹ wa. Orhiọn mwẹ ma sotọ ye, wa mu mwẹ. Ẹdun a mu emwi. Wa mu tama. Ẹdun a mu. Irẹn do wa mẹ vbe owa na. Ẹmwẹ emwi ne ọ ru mwẹ. Ẹmwẹ emwi ne ọ ru wẹ. Levba sẹ evba. Ovbi oha vbe lẹ ne erhẹn to dia. A wa vbe mwẹ. Ẹ gie ohan muẹn. Odẹ ọghe erha mwẹ ne uwẹ wa ta nẹ. Ayo, emwa na, emwa na do vba rre. Emwa na ọ na vbe sẹ mwẹ rae. Wẹ mwẹ ne I ta? Irẹn khian rre emwi si mwẹ rae. Mẹ ma te werriẹ aro dae rhunmwuda erha. Erha ọghọ ne ọ rrọọ egbe, I ma te werriẹ aro dae. Vbene ima ghi rhie na nian, ima vbe ọre khian rhie owẹ ye ibata ọkpa. Ya werriẹ aro dae. Ya werriẹ aro dae ovbi mwẹ. Wẹ sẹ odọ nia re? Ma sotọ. Ya wo wo gia kpa. Gia sẹ uwa nẹ, ne uwa sẹ a je. U sẹ gualọ erhunmwu. Je ti gualọ erhunmwu. Gia mu erhunmwu kọe. Kí ló kó náà mú dé yẹ ma? Uhunmwu ọkhan ya jọ. Uhunmwu ọkhan ya mu emwi ọmwa na. Ọ kuerhan, kuerhan ye uhunmwu ẹn muẹn. Ẹ gie ohan muẹn. Rhunmwuda, mẹ ma gbe ọghọ ọmwa. Ọmwa vbe gbe ọghọ mwẹ, a gua. Ọ ghi si ọnii rre. Ọ gha ru emwi dan ye uhunmwu ẹn muẹn. Wẹ ko du rre. Ẹ gie ohan ghi muẹn mwẹ. Ah, ah. Ma vbe gba zuọ. Ugbẹn vbe imẹ gu erha guan nian, ọ ma zẹ yọ mwẹ re. Mẹ iran rhie ọghe erha hin ẹdẹ ne imẹ werriẹ aro dae. Erha ma mwẹ emwi ne ọ ru mwẹ re. Mẹ ya werriẹ aro dae. A ra egbe. Vbene iye mwẹ ma sẹ, agbọn zẹ agbọn tie, agbọn na ye ẹtin gbe ẹkuẹku, ẹ ya gie a rhie ẹre nẹ ọghe. Ẹrinmwi ne ọ ma khuan. Ọ vbe a gualọ idagbọn. Ọ vbe a gualọ idagbọn. Sato, ugbẹn baba wẹ irẹn ghi zighi school mẹ. Ya gualọ emwi hia o. Wẹ i ru na, ma wẹ winna, wa i gha ru. Ya gu ọse mwẹ ọkpa, do gualọ igho, do miẹn igho rhie mẹ, ne I borrow. Egbe igho ne ọ rhie mẹ, ọ gha kpọlọ, I ke rẹn emwi ne I khian ye nẹ ne igho ya. Rhunmwuda mẹ, mẹ rẹn nian, ọ gha miẹn rre mẹ, te a khian miẹn rre mẹ. Ọ miẹn, yayi ọ miẹn nọ, ọ miẹn. Vbene ọ rhirhi ya ye, a rẹn vbene a vbe khian, ọ ni khian vbe aro. Vbe yayi baba ẹre gbe ọre fi na ye. Ọ ye na miẹn te imẹ wa rrie agbọn na do sosẹ. Ma rrie agbọn do sosẹ, do ma nọ rrie agbọn do sosẹ. Ma rrie agbọn do sosẹ. Emwi wa ghe gha rhirhi, ọ ma bẹghe, ọ wa rẹnrẹn nẹ, wẹ mẹ ghe ẹdẹ. Ya ghọghọ nuẹn o. At least after school na, u vbe a rhirhi do a wu do. Kherhe kherhe ba, u vbe khian da zẹ. Ẹ o, ne I na miẹn gba window nẹ, wẹ lele mwẹ rre. Ya rre. Ọni nẹ rre. Ẹ nọ rhie oghọghọ, nọ rhie oghọghọ. Ọ na kpa ivbe ru na gbẹn, baba wẹ, irẹn ghi pay ye school fees, ye school fees. Iye ko a rrie, imẹ ya pay ye school fees. Rhunmwuda, imẹ ye, ọ khian help vbe yẹn. Ma, ọ vbe ma, ne ọ gbọmwa kẹn ke odi wẹ bọ ya gbe. Ena, iran wẹ ne uwẹ ya ẹvbo ebo. Eh? Ẹdẹ ẹdẹ egbe calculation. Eh? Ọlọghọ ne ọ ya wẹ nene. Ẹ, wo do miẹn ọkpa mẹ, I gha test ẹdẹ ugbo a wẹ. Ii, vbe ya wẹ, vbe na ya lẹ. Ya wẹ rre. Ọmọ yọn nẹ. Lare do ma wẹ ẹdẹ nẹ, I ma rre. Ẹ o, ẹ customer hẹ. Freedom in one egg. Ije. Ije. Ẹdẹ nọ mọ. Ije, wa de ọghe. Ii, ọghomwẹ. U ma miẹn vbe osẹ ne ọ kie ye odaro vba ni nọ na wẹ Indomie. Igbiagia i wa gbe evba. Igbiagia. Ikpikpi ughan ne uwa mu eje evba ni. Uwa ya rẹn. Ii, ẹ te mẹ vbe le evba gberra. I wẹ mẹ i gha ghe, mẹ wa mudia ye evba ni. Daddy ikpia, I wa mu imọto rre. Ọ sala imọto yo, sala imọto rre, ne wẹ hi, wa vbe ghe ọghomwẹ ne ovbi ọkhan o. Ọni ọghomwẹ? Ii. Ẹ i do miẹn ọkpa le ye, ẹ i do miẹn ọkpa le, ke odọ ni ke yọ le ya bẹe. Ewo! Ọni ọghomwẹ? Ẹhẹn. Wẹ vbe ọ gha koko igho vbe igho owa vbe evba ni ma gha dẹghe. Ẹhẹn, nene igho ni ọ ya kie ovbi store ye evba ni na nọ na ni do miẹn. Ẹ i do miẹn ọkpa le ye, ototọ ke yọ wa khin ya bẹe. Ẹmwata. Ọni ọghomwẹ? Ẹ i kha ọkhan na, okhian ne okhian, ọ rhie ovbi ikpẹdẹ a na. Owẹ ne ọ zẹ otọ lu mwẹ. Ee, ọ ma. Mimẹ, wẹ ye kọrre, ghe erha rre. Erha gha wa rre. Eke ne ọ na lele ne ototọ la Indomie kugbe, u ya ma erha rre. Ehe. Erha khian guọghọ. Iye ọre ne mẹ kha, I na wẹ ya tama iye mwẹ, iye mwẹ a miẹn emwi o. Ah! Wẹ ma wẹ ọmwa ni mẹ. Ẹhẹn. Ẹ i kha. Ẹhẹn. Igho ifo vbe obọ ẹre ne ọ ya wẹ ne Indomie dan. Erriọ egbe muẹn. Ẹ i kha, owẹ ne ọ ghi zẹ vbe otọ ọghomwẹ na, wẹ ọkhan na, wẹ khuakhua. Wa yọ ẹre. Ọ ya do ẹvbo ẹki kpe. Ọ na do do ọghe ototọ ba ẹre. Ikpia yi. Ẹwẹ rre. Wa la ikpia yo, la ikpia rre. Uwẹ sẹ. Uwẹ sẹ. Erha wa rre. Uwa ya gie ma. Ọ guọghọ ehia. Wọn. Ọ ma ye. Tẹ, ivbi a tama iye mwẹ, iye mwẹ a. Iye avbe mwẹ, wẹ mẹ ne mẹ ti ru. Ọ ma ye, ọ ma di. La wa imẹ. La wa imẹ. La wa imẹ. Ehe, ọghomwẹ na ẹko fi o. Ọkhan na ẹko fi o. La hiẹrẹ. wẹ nẹ, nene ọ do a da. Ọ do a tie ifo mu vbe adesẹ uwa na. Eke ni mẹ ye. A gie mẹ rẹn. Ẹgba. Ọga okhin. Ulegwu. Ọ wa le. Ulegbe. Ọ le wu, ẹmí ẹmẹ lele. Okay. Mami do mi, mami do mi nu lele ma nẹ. Nẹ Jani. Sila wo. I wa yo Osanobua yi. Ne uwa le mi, ni ma vbe na, gie wa ye ru. Ọni yin hiẹn gbe. Just be Maggi bẹ. Gie wa ye vbe ọni. Maggi a too much gbe. Okay, ẹ ma, ọ ma. Gie wa ye vbene u le ma nẹ dia. Iran vbe nọ lẹ. Lẹ vbene u ya lẹ nẹ dia. Ẹ vbe rriọ. Ẹ o. Indomie. Indomie. Ọ ye rẹ, ọ ye rẹ. La wo, vbene wa lẹ nẹ dia, lẹ mẹ vbe rriọ. Ọ ye rẹ. Ẹ, wa Indomie ni nẹ. Ma e wẹ ni, ma mwẹ alignment. A do settle score. Wa wẹ sẹ. Ya lẹ. Ọmọ ide ni. Vbene u ya lọghe nẹ dia o. Vbene uwa ya gualọ ẹ. Vbene uwa ya lọghe nẹ dia ni. U wa fry egg yu ẹ. Ọ nẹ dia ni, ọ wa, ọ yan otọ. Iwọ ọ na rhie idiba. Ẹ o, Frank. Ẹ. Frank. Frank. Mẹ ma rẹn wẹ, vbene imẹ vbe ya ru ẹmwẹ Indomie ni vbe owa. Vbe ẹmwẹ asọn, erha uwẹ vbe ya ru ẹ. Indomie ni rhiẹnrhiẹn gbe. Ọ rhiẹnrhiẹn gbe. Ga, ẹ tama emu ẹ ghe. Ẹ o, Frank. Ọmọ ọkpa ne u khama wẹ, ọ gha rhie Indomie ni ma nẹ. Wẹ ma settle, wẹ, funny, vulcanizer wẹ hia. Ah, ma wa em alignment. Ah. Mẹ you understand the alignment wẹ ma. Ija, emwi ya. Vo khian ye. Ọsẹ mọ khin. Ọsẹ mọ khin. Ọsẹ mọ khin. Ọsẹ mọ khin. I ma settle alignment. Wẹ khian. Wẹ, wẹ, wẹ. Ọma. Ọsẹ. Ẹ, wẹ ne wẹ ya tie mwẹ do time. Understand? Tie wẹ. Ẹgẹ kpa zigbe. Rhunmwuda, ọsẹ vbe okhe. Eni a ma i tie. Osanobua gie miẹn ọ ma vbe ma, I vbe tie wẹ. Ma miẹn ẹgẹ ni nọ khin, Indomie ni ma, ọ tie ọghomwẹ. Ọ leke ni. Ẹmwẹ egbe mwẹ vbe na gha yọn. Ẹmwata. Ẹgẹ ni. Vbe enu vbe ọ ghi gbe. Ọ gha rhie ni, I tie zẹ vbe ọse mwẹ. Ọ ma na vbe a rhie ni, Osanobua gua vbe dan. U ye vbe tie mwẹ nọ. Ma miẹn, Eh? De ẹmwẹ egbe vbe na yọn gbe uwẹ. U ya gu ẹre guan. Ọ gha kue, ọ yọ nọ. Ọ ma vbe kue, ọ yọ ye vbe nọ. U ta vbe? Ẹhẹn nian. Ya gu ẹre guan. Ẹmwẹ na ye tota. Ọ na ji wẹ tie mẹ. Wẹ nọ sẹ mẹ. I ya gu ẹre guan, ne I ya gu ẹre guan. Ẹmwẹ na ye rre tota. Ẹmwẹ te kha yẹn kue. Ẹmwẹ te kha yẹn kue. Mẹ wa khian na. Ya gu ẹre guan. I rhie evba. A guan later na. Ọmọ, ne I giẹgiẹ lose tire na. Ọghomwẹ. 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 Unu gba tie wẹ. Ọ wa ifian ro ne ọ gbe nẹ. A wa na fian ro ne ọ gbe nẹ. A wẹ kie, vbe a wa tie nene emwi na wẹ ọ le da yi. Indomie vbe ikun ọkhọ. Indomie. A wẹ ya mu ovbi table ya da, ya họn vbe ikun ọkhọ ye uwẹ, ya wẹ vbe evbare ne silo silo na wa le. Ẹmwata nọ. Ẹmwata nọ. Ah! A tie ikpia ne diguẹ sẹ do diguẹ ye na. Mami! A wẹ, uwẹ ye ẹki ni ya guan o. Ne ọ wẹ te u ya guan. A wẹ vbene ikpia ya la vba. Ete. Ya sẹ egbe avbe Ola-udi vbe ya. Ole golf. Avbe ole golf iran ni fia do wa ramata, do wa ramata. Iran wẹ wẹ store wẹ. Ẹ da dọghe na do a dẹ kia vbe nọ. A wẹ, obọ mu table Indomie ye evba, u miẹn emwi ne u ye table Indomie ru. Igbe agia ọba wẹ tie o. Wallahi. Avbe mwẹ. Vbọmwẹ, ẹki gbe agia ni ọ wa rran na gbe. Listen to me, keep quiet. Ya gbọnọ wẹ, ne ọ ya vbe kpa ẹgbẹe mẹ, ya bi wa o. Abọ mu ya. Ukpa ya ni do mi ba da, a gho mẹ. Baba. Ne ọ ya vbe ya ni do mi wẹ ne I miẹn igho ya pay ighe school fees. U miẹn igho ya pay ighe school fees. Ovbi e school. Usẹ ne ọ gare. Erha mwẹ ne ọ ghi wu, ine, ọ wẹ irẹn mẹ te rhie okhuo ne ọmwa, irẹn vbe rhie ekia ne ọ ya ru. Wẹ mẹ vbe gha, irẹn mẹ te vbe rhie akoko wẹ, u vbe ya akoko ẹre ọvbehe. Ugbẹn wẹ ghi sẹ ne ọ li do ni nẹ ra da, ẹre ọghe owa, ke ẹre na kpa, u wa vbe obọ ọghe owa na. Keep quiet. Eni guọnọ na guọnọ na kpa egbe. Iye uwẹ ne ọ vbe eni, ọ vbe rẹn nọ sẹ ọna. I ma bọ la wẹ gbe ra. Ọnii na gha ka o, ne okpogieva, ọ vbe ke mu avbe sẹ, uzọ ẹvbo o, de ne u ye a rre emwa o, akhukhia ku ẹmwẹ o, u gha ye ni, uzọ a rre vbe. Baba, baba. That is it. Una eno ya wẹ gbo vbe, una wẹ ni di wẹ. Wa ma kpẹgbẹ, wa bi wa o. Ọba viọ eve o. Igbe agha ro gogo. Ite no bi no ghi ya jo iwu. E jo iwu yọ vbe. Ọ ya wa o, ọ ya wa o, ọ ya wa o, ọ ya wa o, I gha ghe. Wẹ na ọ ye kpia. Ọ gha bu tie mi bẹ ma, I mu rọ ba. Ọ ghe, ọ ghe. Wa yi wa wo na. Ma ẹnẹ. I mẹ ghe tu u exercise ghe kpia. Agbavbo la u dia la vbe ayan ni fia du wa wa ra ma. Agbẹ ne kherhe. Iwo, kpakpo ẹ wo nẹ. Ẹ o wa ra nọ wo. Ẹtẹ. Ọni ẹ vbe gbe kẹ mẹ ọre. Ẹtẹ ne ọ gin vbe owẹ, ne ọ gin amẹ. Yu a lẹ ini wu wa. Ọ wẹ irẹn wa. Vbene yu ẹ usẹ ne ọ ma wu nẹ nian. Zẹ yọ ẹ. De ta mi moto vbe gbe ini, de ti iran kọli mi moto vbe ini, wẹ ne ọ gun wẹ gbe gbe yu ẹ otọ. Indomie wẹ wa họn. Ẹhẹn, Sato. Ovbi ẹki ni vbe do na, igbọvo vbe rre nẹ. Gele. Igbọvo ne ima ladian. Mẹ wa rẹn. Mẹ wa rẹn ghi iran ya vbe igue na. Iran suẹn ni o, but wan so, avbe ọkpa wa suẹn. Wa si ẹre. Ẹhẹn, anọ na. Ẹdẹdẹ ni. Ẹdẹdẹ emwa ni. Anọ. Eke ni igbọvo ke dọ ẹre owa. Iye mwẹ vbe nọ na. E baba wa tie mwẹ, tama mwẹ wẹẹ, ugbẹn vbe isuẹn a du ẹki mwẹ nian, irẹn vbe na si igho ẹre nẹ, I tobọ mwẹ lele a ya khian ne mwa da, te I vbe tobọ mwẹ rhie ọkpọn obọ mwẹ vbe owa. Ah? Ọni rhe mẹ wẹ wa rhie pot obọ wẹ. Ọ ma fo ba, ọ wẹ I gha ru uki eva. Ọ wẹ irẹn increase ẹre. Ọ wẹ I do suẹn pay ighe house rent. Ah? Ọni rhe mẹ wẹ tenant wẹ khian gha khin owẹ ru wẹ. Sister, ọni sẹ, la wo, ọni sẹ rhunmwuda, vbene uwa ta nọ, wa vulo mwẹ ko. Wẹ wẹ mẹ ma fu vberriọ, wẹ I ma fu wẹ rhunmwuda wẹ. Ya I gu iran guan ne iran do ya ọkpan ni kherhe iran do ya wẹ gbe. Ọ sẹ ne a mobọ wa wan lele iran. Deghẹ wa si igho owa, ẹ sunu vbe owa ni. Wẹ ẹdẹ bọda. Ọ ghi vbe nọ rrọọ, enọ sẹ na wẹ, I ẹdẹ guan yọ wẹ. Enene vbe a ti je mwẹ ka vbe rhie nu ọ gha gbọn vberriọ. Ugbẹn vbe a miẹn wẹ a rhie ọda nuẹn ne a lọ wẹ, imẹ vbe ghọghọ yọ. Ọ ghe wẹ ne uwẹ a si igho owa, ẹ vbe ke ni ye sister. Wẹ wa sọ mẹ mẹ. Iran ye mwẹ wọ khọ e baba ẹko. E baba ẹko a ye vberriọ. Iran ye mwẹ wẹ, wẹ worry. Iran ke ne a na mu iran. Ya ke iran kpọ ẹre, emwi nọ gu ye nọ gu ẹre udu ni. Wẹ wa si ẹmẹ. Ne uwa si igho owa vbe owa erha. Rhunmwuda wẹ, ẹ i re ne irẹn biẹlẹ ima ne baba, ẹ i re iye uwẹ biẹ ne baba. Wẹ wa sọ nia ẹre. Amẹ vuọn ke ọnu nẹ, amẹ vuọn ke ọnu nẹ. A rhie egg and bread. Rhunmwuda egg and bread na rre, a gua wẹ, ẹhẹn, ọ ma de emwi ki, gu mwẹ kevbe nọ. Gu mwẹ le Indomie nọ ma. Orhiọn ni, get out. Iyẹn wa wẹ mẹ, ọ wẹ nọ. Ẹjọ mẹ te I wa je Osanobua.